sienne de vie. J'aurais pu tomber plus mal. C'est ce qu'on appelle la chance. Le coup de bol, quoi. Suffisait qu'il ne me voie pas, ou qu'il m'ignore comme les autres. J'en ai même vu qui accéléraient, pieds au plancher, comme s'ils allaient les mordre, comme s'ils étaient méchants. C'était une étrange chose que de les voir faire, surtout les enfants que je pouvais observer plus longuement avec leur nez collé à la vitre arrière. Ils me faisaient de grands signes avec les mains, et je croyais parfois qu'ils auraient le bras assez long pour faire revenir la voiture, pour attraper le bout de corde qui pendait à mon cou, pour m'emmener avec eux n'importe où. Enfin, j'ai couru pendant des heures. Au début, j'étais content parce que j'avais mis un sacré bout de temps pour me libérer. Le nœud était serré. J'avais dû tirer, mordiller, tourner autour de l'arbre, et j'avoue que j'étais à 2 pas de tout abandonner quand j'y suis arrivé. Alors j'ai couru. J'ai suivi la route, la RN7. Je pas cherché à comprendre. Je me suis jeté dans la course pour me vider la tête. Parce que plus on court, et moins on pense. C'est ce que font tout le temps les humains pour oublier leur sienne de vie et la fosseuse qui les attend au bout. Moi, fallait que j'oublie d'où je venais. Le collier de force et les coups de pied, la peur de ne pas réussir à me retenir pour pisser, courir pour oublier tout un tas de trucs, même ceux que je pensais ne pas regretter. Le bruit du moteur qui redémarre, les feux arrière de la BMW, une voiture très chic qu'il ne fallait pas salir. Jamais. Même quand il pleuvait, des sièges fragiles. À ce qu'il disait. J'avais beau essayer de faire attention, je me prenais de sacrés roustes. Un jour, je suis mal tombé et j'ai perdu une dent devant. J'ai vu rouler mon incisive jusqu'à une bouse d'égout. Impuissant. Oh, je n'ai pas vraiment eu mal, j'avais déjà l'habitude d'encaisser les socs. Mais j'avoue que j'ai perdu de ma superbe sur ce coup. Et de mon élocution aussi. Fistre. Comme j'ai détesté cette bagnole. Détesté pendant des années. Jusqu'à ce platane. J'aurais voulu la retenir, la BMW. Je l'ai regardée partir, et plus je la voyais s'éloigner, plus les douleurs m'envahissaient partout. Des cicatrices qui se réveillaient, des plaies qui s'ouvraient. Je n'avais jamais eu aussi mal. Et ça ne venait même pas de la corde qui lacérait mon cou, non. C'était à l'intérieur. J'étais tout cassé, comme lui. Lui aussi, il a l'air tout cassé. Au début, franchement, je me suis demandé pourquoi il s'était arrêté. J'ai même trouvé suspect qu'il m'installe sur le siège avant de sa Twingo. Il a roulé longtemps sans dire un mot. Et moi, je n'en menais pas large à côté. J'osais à peine respirer, tout recroquevillé, les pattes repliées pour ne rien abîmer. Quand il a approché la main pour me tapoter sur le crâne, j'ai eu peur, j'avoue, j'ai flippé. C'est là que j'ai entendu le son de sa voix. Il a dit « N'aie pas peur ». Il a dit « Tu ne crains rien ». Et il s'est mis à raconter tout un tas de trucs sur sa vie et sur les siens. On avait plein de points communs. Il a parlé des gens qui font souffrir et qui s'en vont, des salauds qui dominent et des bâtards qui restent sur les bords des chemins. Il ne s'arrêtait plus, ni de parler, ni de conduire. Je crois que ça lui faisait du bien. Il était musicien. Il aimait jouer de la batterie. Il disait que la musique, ça rend plus humain. Et la poésie aussi.
mais qu'il n'y avait plus rien, que les gens n'avaient plus le temps, qu'ils consommaient et qu'ils étaient autant qu'ils abandonnaient les siens. Et il me caressait le dessus du crâne, et il regrettait de ne pas savoir qui m'avait mis dans cet état, qui leur aurait fait passer un sale quart d'heure. Moi, je l'observais sans bronzer. J'aurais bien voulu lui filer l'adresse de la BMW. Il a mis un CD. Il fallait penser à l'avenir. Ça ne servait à rien de remuer le passé. Mais à la deuxième chanson, je l'ai vu essuyer une larme avec sa manche. Il a arrêté le poste. Dans le sourire de politesse et d'amertume qu'il a tourné vers moi, j'ai remarqué qu'il lui manquait une dent à lui aussi, une petite dent sur le côté. J'aurais voulu lui demander qui l'avait mis dans cet état, mais je n'ai pas osé. Nous avons roulé jusqu'à la fin du jour et l'étoile du berger. Il me l'a montré dans le ciel. Il a dit que les gens croyaient que c'était une étoile alors que c'était faux, que c'était une planète qui tournait autour du Soleil, que c'était Vénus, la plus belle des planètes, la planète de l'amour qui brillait plus que les autres. Et il s'est tu. Nous nous sommes arrêtés pour reprendre de l'essence. Je l'attends sur le siège avant de sa voiture, et plus je l'observe par la vitre, plus je me dis que j'aurais pu tomber plus mal, bien plus mal. C'est ce qu'on appelle la chance.